Mga kaido, mga kabikers, adiliwat nga hapon didi sa Siwol sa Barangay Victory. Ang akon naman apo ang nagpalupad sa Tabanog. Hindi mo kay kuno magpalupad sa Tabanog kay mahangin. Taan niyo. Nalingaw siya sa sakto tungod sa Tabanog nga naglupad-lupad. Mo pa ini siya nga mulay sit mga bata kay summer adi mga kabikers. So dinila ko to, salamat.